Nyeri tenggorokan, batuk, hidung tersumbat berkurang dalam 30 menit setelah konsumsi ini. Bahkan dahak yang kental di tenggorokan dapat diencerkan. Buat yang alami infeksi saluran pernafasan atas, blender buah nanas, utamakan bonggol nanas ya, karena banyak sekali enzim bromelinnya. Saya tambahkan sedikit jahe, ini opsional. Lalu di akhir kalian tambahkan madu. Nah, kalau madunya murni, Rahanni yang konsentrasi enzim diastasenya minimum 3,8%, dia beneran ampuh atasi infeksi saluran pernafasan. Contohnya seperti madu Sun Pure Honey ini, saya dapat dari produsen madu, pemasok madu di beberapa brand besar dan UMKM. Tiap bulan mereka rutin cek lab kemurnian madu, dan hasil lab terakhirnya menunjukkan persentase enzim diastasenya 15,77%. Lebih tinggi dari nilai kualitas madu ekspor yaitu 8.